Xefe Departamentu Psikiatria Hospital Nasionál hateten, sidadaun ida ne'ebé alegadamente oho labarik ida no hakanek na'in-tolu seluk iha Beto, kategorizadu ba sofre perturbasaun mentál. Ligadu ho kazu omisídiu ne'ebé foin daudauk akontese iha área Beto, iha ne'ebé suspeitu ida alegadamente hakotu labarik ida nia vida no hakanek na'in-tolu seluk, mak liuhusi entrevista psikososiál ne'ebé Departamentu Psikiatra Hospital Nasionál Guido Valadares halo hatudu katak suspeitu iha sintoma ba sofre perturbasaun mentál. Xefe Departamentu Psikiatra hatutan, Hospital Nasionál mós halo ona ezaminasaun ba suspeitu, maibé presiza mós rona istória husi família suspeitu. Horiseik ha'u halo entrevista no ezame estadu mentál ba señór ne'e, ha'u bele dehan katak normál. Maibé husi ninia istória ne'ebé mak nia fó-hatene mai, liuliu iha tempu ne'ebé nia komete krime, deskonfia katak nia sofre husi moras mentál. Ne'ebé deskonfia. Tanba informasaun ne'ebé hetan ne'e husi de'it pasiente. Ita kuandu estabelese diagnóstiku ne'e tenke pasiente no família atu nia istória sira-ne'e tenke hanesan. Saida mak pasiente relata mai ou fó-hatene mai médiku, no mós família fó-hatene mai, hanesan, foin mak ita mai konkluzaun katak ema ne'e ninia diagnosa klaru ne'e hanesan ne'e. Husi ha'u-nia deskonfia halai ba iha terminologi psikiatria bolu naran trance and possession. Ne'ebé ninia diagnóstiku maka temi daudaun. Ne'ebé nia mosu, só momentu forsa seluk iha liur mak kontrola nia. Ne'ebé bolu naran kesurupan. Xefe departamentu ne'e informa, sidadaun sira ne'ebé ho moras psikososiál, família sira tenke lori ba konsulta iha sentru saúde sira, nune'e médiku sira bele akompaña no halo diagnosa ba pasiente sira-ne'e. Iha kazu ne'ebé ita hasoru ne'e, mai to'o iha ita, ema normál hela. Tanba ne'e iha inísiu orienta ita tenke akompaña nia. Lori mai para ita akompaña. Iha kazu balu, ami deside fó baixa. Depois mak buat ne'e mosu iha ami-nia baixa ne'e mak ami foin komprende. Oh, hanesan ne'e. Sentru saúde, iha hela enfermeiru, médiku sira ne'ebé ita treinu sira. Maibé, preokupasaun mak ne'e. Públiku, sosiedade, iha ka lae koñesimentu kona-ba sinais, sintomas sira para sira bele lalais lori mai. Fasilidade ita iha. Sama ha'u dehan Hospital Guido Valadares iha kama 14. Agora daudaun ne'e, iha laran haat baixa hela. Kama 14. Ai-moruk iha, doutór espesialista iha, psikolojista iha, enfermeiru iha, enfermeiru iha Timor laran iha hotu. Hanesan kazu balu ne'ebé ami fó baixa, sira rekupera. Moras perturbasaun mentál mak ema ida lakon hanoin no memória temporariamente. Hanesan deskontrolu ba nia an no deskontrolu ba nia movimentu isin nian, iha ne'ebé kauza husi fatór jenétiku, fatór ambientál, psikososiál ka esperiénsia traumátiku sira iha pasadu. Enkuantu husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Departamentu Psikiatra Hospital Nasionál Guido Valadares rejista pasiente moras psikososiál hamutuk 1006, husi númeru ne'e, pasiente ne'ebé baixa hamutuk 68, kompostu husi mane na'in 31, feto 37. Ekipa kobertura, GMN.